Mi nombre es Milo. Tengo 14 años. Esto sucedió hace aproximadamente un año. Un día, estaba en el bosque con mis amigos Lucas y Miguel, porque era el cumpleaños de Lucas. Lucas quería ir a acampar, así que fuimos al bosque y armamos nuestras tiendas de campaña para tener una noche divertida. Cuando preparamos todo, hablamos sobre cosas de chicos como deportes, autos y chicas. Luego, recuerdo que Lucas comenzó a contarnos acerca de un hombre de nuestro pueblo que huía de la policía. Dijo que el hombre acechaba en las sombras y secuestraba adolescentes. Los agarraba por las piernas y los arrastraba por el bosque. Luego, no se sabía más de ellos. Pero nos reímos a carcajadas de cuán ridículo había sonado eso, ya que nada de eso sucedía en nuestra ciudad. O al menos eso es lo que pensábamos todos. Pero en fin, comenzamos a sentir sueño y decidimos irnos a dormir. Cerca de las 11 de la noche, recuerdo que salí de mi tienda para ir al baño en uno de los árboles cercanos. Cuando terminé, miré hacia atrás y vi a un hombre calentándose las manos en la fogata y tres figuras pequeñas escondidas detrás de él. Cada una de las sombras parecían siluetas de niños pequeños. Grité con miedo y fui a despertar a mis amigos. Cuando vieron al hombre, se asustaron y salimos corriendo del bosque pidiendo ayuda, pero nadie nos creyó.